Ntawm no kuv yuav los qhia me ntsis tshuaj rau nej sawv daws, tab sis kuv tsis yog ib tug kws tshuaj es kuv tsis paub has lus thiab kuv has lus tsis zoo es nej lam saib nawb. Tsob no yog foos las na, tsob no yog foos las. Es tsob foos las no muab tim nrog tus nceb dias liab thiab cov nceb pob ntoos es ib daim daim zoo li luag tias nceb pob ntoos thiab nceb rau nees no, nceb rau nees, nceb rau nees no ces rau nees no na, meb txhais rau nees no, tiam sis mas ua li ntawd mas yog tib neeg lawm xwb, yog rau nees no na. Muab tim xyaw cov nceb rau nees tuaj ib daim daim ntawm pob ntoos na. Tim xyaw cov nceb ntawd thiab cov nceb dias liab, ces nws zoo rau mob siab na. Nws zoo rau mob siab os, es kuv twb tsis yog ib tug kws tshuaj tab sis kuv muaj muaj tag mob es kuv muab yam twg zoo thiab haus yam twg zoo lawm ces kuv mam muab los qhia nej xwb os. Es qhia li no leej twg ntseeg los yog muaj muaj tag mob es tsis pom qab taug kev cia siab es tsis pom qab mus nrhiav tshuaj no ces lam muab khaws siv seb puas hum rau nej os. Thiab tsis muaj ntawm no, kuv rov qab los qhia txog ib yam rau nej, tab sis tsis muaj tus tshuaj ntawd thaij rau ntawm no. Tiam sis yog tau tus tsob no yog muab tim xyaw nceb dias liab thiab nceb rau nees thiab muab tim xyaw cov nceb, muab tim xyaw cov ntoo txias es tuaj rau saum tsob txiv duaj, txiv nkhawb thiab cov ntoo qaub thiab cov ntoo es cov txiv lws zoov qaub no, tsob ntoo txiv lws zoov no, thiab tuaj rau saum txiv nkhawb thiab txiv duaj. Muab cov ntoo txias ntawd coj los xyaw thiab ces haj yam zoo thiab os. Tab sis yuav saib tuaj ntawm cov ntoo, lwm yam ntoo xwb ces tsis zoo na, tsob ntoo txias na. Yuav tuaj rau saum es cov txiv nkhawb txiv duaj thiaj zoo na, thiab txiv lws zoov thiaj zoo na. Nws tuaj rau saum lwm yam ntoo xwb ces tsis zoo tshuaj li os. Ho yog ntoo txias tuaj rau saum txiv lws zoov, txiv nkhawb txiv duaj ces nws zoo rau ib yam ntawd xwb los nws zoo rau cov mob ntshav siab, ntshav qab zib, ntshav muaj tsoj ntawd thiab na. Es kuv qhia li no xwb os, leej twg ntseeg no ces coj mus siv seb puas zoo rau nej os. Nyob zoo os. Kuv yuav coj nej los saib ib tug tshuaj ntawm no. Tus tshuaj no nej saib zoo zoo cov nplooj tus kav nws zoo li no na. Nws yog tshuaj kem cawv os, kem cawv mob plab cawv. Kem zaub kem mov, kem hws, zoo heev na. Tab sis tshuaj ntsuab mas yuav haus tau ntev ntev rau xya lub hlis mus thiaj li zoo tau na. Kuv pom pom tsob tshuaj no es hnub no kuv nyob xwb, kuv muab tsob tshuaj no thaij los qhia nej os. Saib zoo zoo nej mus muab thiaj tsis yuam kev ne. Tsob no yog cog xwb os. Tus zaub ntsis npua no zoo rau tsau kab tom thiab mob plawv, tsau kab tom nab tom tej muab tso qhev thiab muab rhaub haus, thiab mob rawm mob plawv tej muab rhaub haus, mob taub hau, kub cev tej muab rhaub haus na.